HSLC asatlang mate matric asatlang ahut jongsi third division chepa-undun pulotangte arts si charli nangji. Second division undun pulotangte commerce si charli nangji lapen first division mate distinction jongsi nangli chepalongdun pulotangte science si charli nangji pusi ilitum kamatha titi. Sitame lake akechok kali, ahok kali. Lasi akechok kopilo lapen ahok kopilo, laheihui kachini pameji aphan penap nelitum NE Karbi Live pen chepatirpi ponsi Diphu arongsopi along kedo Karbi People Hall Taralangso Kajir Ronghangpi Guest House along anerlo porphai isi apor nelitum career counseling asai angdeng dengpon ikpo. Halabangso career counseling along thekser thekser abangphu abangphi atum dopo mate expert atum vang ikpo. Nanglitum kopisi kacharli kangtung ma lapen kopi kacharli si kopi tong kemanji ma, laheihui nanglitum kacharli aputhak angton alam nanglitum aphan klardak pen nangthan ponpo. Lasi labangso asai along nelitum bang 200 HSLC asatlang ke-undun ariso ejang atum aphan kachopha pado ponlo. Lasi jongsi labangso career counseling along nang participate dunji mate nangchetongdun ikji pulotangte nanglitum amen kachethapji aphan 9101560522. Laso anumber along nanglitum WhatsApp alongsi nanglo ik nangji, nangli men, nanglitum a-percentage lapen konat ahavar pen ma, la nanglitum dak WhatsApp alongsi nanglitum amen kachethapji aphan nanglo ik nangji. Phone nang call nangne, ladak WhatsApp along le nanglo anta chok iklo. Lapen labangso asai angdeng kedeng pon nelitum lake, ilitum akhei kapaphrangdunji pulotangte kacharli ahin paphrangdunvek nangji. Lasi nelitum ahin penta ajerso isi NE Karbi Live abitung pen sitame isi akabor-i, ajerso akabor-i isi akengkam kachejordunji aphan isi akabor-i iklo. Lasi penap chetong iklonang Kajir Ronghangpi Guest House along, apor abangke anerlo porphai isi. Lasi nanglitum methang career mate ilitum career counseling along participate lo pulotangte ilitum kopisi kacharli nangji ma pu dak guardians atum pusitame, students atum sitame chini long pamepo pu ningthe pon pensi nanglitum kadokave aphanta kachopha pado pon iklo. Kurvangthu.